Hi everyone, my name is Ajie. I am 19 years old and I'm from Indonesia. So I heard about this K-pop Star Hunt 3 that finally will be held in Indonesia as well. So I would like to participate, and at this moment I'm going to sing these songs, which is called as On Rainy Days, and I'm going to sing it without background music, so I hope you like it, okay? So here we go. 세상이 어두워지고 조용히 비가 내리면 여전히 그대로 오늘도 어김없이 난 벗어나지 못하네 너의 생각 안에서 이제 끝이라는 걸 알지만 미련이란 걸 알지만 이제 아닐 걸 알지만 끝까지 자존심에 너 잡지 못해도 내가 조금 아쉬울 뿐이니까 비가 오는 날은 나를 찾아와 밤을 새워 괴롭히다 비가 그쳐가면 너를 따라서 서서히 조금씩 그쳐가겠지 너에게로 이젠 돌아갈 길은 없지만 지금 행복한 너를 보며 난 그래도 웃어줄게 너 잡을 수 있었던 힘이 내게 없었으니까 비가 오는 날은 나를 찾아와 밤을 새워 괴롭히다 비가 그쳐가면 너를 따라서 서서히 조금씩 그쳐갔겠지. Well, that's it. I hope you like it. So thank you very much for your attention. Wish me luck.